Ustedes 5 son los testigos del fraude. ¿Cómo empezó todo? Pues a ver, yo iba llegando, estaba en la puerta. Estaba en la banca. Mira, de hecho, estaba viendo este TikTok, déjalo busco. Entonces después de esto no irá a la cárcel. ¿Dónde más? Haciendo fila como el resto. Salieron en esta selfie, ¿qué dices? Solo venía a hacer algo simple. Venía a hacer un pago como todos los meses. Esto va a tardar mucho porque tengo cosas que hacer. Creo que vi a aquel. No fue él. Ay, había un chico sentado por allá, ¿lo vieron? Es un 10, pero... No recuerdo su rostro. Tal vez una se parecía a mí. ¿Cómo me voy a estar fijando? ¿Eso no lo tienes que hacer tú? ¿Se dieron cuenta que esa chica toma muchas fotos? ¿Puedo hacer un story time de esto? ¿Saben si hay alguien todavía? Es que me parece que olvidé mi credencial. Vi la credencial de alguien tirada. No tengo tiempo para estas estupideces, mejor me voy. Iba muy enfocada, tenía otras cosas en la mente. Cuando salí parecía todo estar bastante tranquilo. No me fijé. No me fijé. No me fijé, No me fijé. pero en realidad no me fijé. Amigos, llevo aquí más de 5 minutos y no avanza. Ya tardaron bastante, realmente no sé cuándo vaya a ser mi turno. Mi credencial, mi acta, mi CURP. Entonces yo